Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni doğan bebek yeleği çalışmasını yapacağım. Sizlerle birlikte çok yine istek alan, çok beğenilen, çok sevilen bir yelek modeli. Yapımı çok kolay. Yeni örgüye başlayanlar için de gayet kolay bir oturuşta yapabileceğiniz bir yelek modeli. Hemen şöyle malzeme bilgisini vermek istiyorum sizlere. Kullandığım ip Himalaya Bebelux. Renk olarak da şöyle renk numarasını ekran görüntüsü alarak özellikleri tuhafiyelerden elinizde varsa bebe bu ipe uygun iplerle de örneğin Alize, Baby West, Nako Elite Baby ile de çalışabilirsiniz. Bu tarz iplerle 0-3 aylık arası bu. Çok tatlı bir yelek. Düz haroşa örgüyle öreceğiz. Öreceğiniz bir model. Hemen de gayet anlaşılır bir şekilde yeni şiş ile örgüye başlayanlar da rahatlıkla yapabilir bu modeli. Hemen başlamak istiyorum. İpimi gösterdim. Kullandığım şiş numarası da 3,5 milim. 3,5 numara bir şişle öreceğiz. Şöyle biraz ipimizi uzun tutuyoruz. İlmek sayımızı atarak başlayacağız. Ben bu arka kısmını örerek şimdi başlayacağız yeleğimizin. Arka kısmına toplamda 54 tek olarak 54 ilmek atarak başlıyoruz. İlmeklerimiz çok sık olmasın, çok gevşek olmasın. Şişimizde 4, 5, 6, 7, hızlıca tekrar göstereyim ilmeğimizi nasıl attığımı yeni başlayanlar için. 54 ilmeğimizi atarak hızlıca devam edelim. Evet, 54 ilmeğimizi attık. Şimdi burada ipime bir tane düğüm atacağım. Kalan ipimizi kesebilirsiniz de bırakabilirsiniz de dikmek için. Şöyle çok sık olmayan bir düğüm attım ve şişimi aldım. Hemen birkaç sıra zaten ördüğümüzde çözeceksiniz. Sonrasını birlikte ilerleyeceğiz. Söylediğim sıra sayısına kadar ilk ilmeğimi boşa alıyorum. İkinci ilmeğimi önden birazcık sık, dediğim gibi çok sık yapmayın ilmeklerinizi arkadaşlar. Alıp şöyle öreceğim ipi aldım. Önden haroşa olarak örüyoruz. Modelimiz sadece bu örgüyle ilerleyecek. Sonuna kadar tüm ilmeklerimizi örüyoruz. Sona geldiğimizde tekrar devam edelim. Sonuna kadar ördük. Son kalan ilmeğimizi de yine aynı önden örerek bu sıramızı tamamlıyoruz. Ve bitirdik. Yine bu tarafa doğru çevirdim. Burası düz yönümüz olacak. Düz yeleğimizin düz tarafı. Her başlangıçta bir ilmeğimizi ilk boşa alıyoruz. İkinciden örmeye başlıyoruz. Yine haroşa olarak örüyoruz. Sonuna kadar örelim. Bakın önden alıyorum ipimi. Ben üstten atıp
alttan çıkarıyorum. Siz nasıl kendi elinizle örgü tekniğiniz varsa, haroşayı nasıl örüyorsanız çok büyük fark olmayacaktır. Ben genelde ipi önde tutuyorum, ördüğüm ipi arkadan tutarak da yapabilirsiniz. Yine sonuna kadar hızlıca gelelim. Bir sıra daha gösterip bakın ön yüzü belirginleşmeye başladı. Bu şekilde sonuna kadar ilerleyelim. Yine sonuna geldim. Son ilmeğimizi hep böyle örerek devam ettiriyoruz. Bu sıramızı da tamamladık. Başlangıçlarda aynı ilmeğimizi boşa alıyoruz. Sonlardaki ilmeğimizi de örerek devam ettiriyoruz. Hemen şimdi bu sırayı da göstereceğim. Bir ilmek boşa aldım. Ne kadar hem ölçü olarak size söyleyeceğim hem de benim ördüğüm ölçüleri kaç haroşa sırası ördüğümü sizlerle benimle birlikte bu sıraya kadar tamamlayıp sonra koltuk altlarındaki bu arka tarafı kesmelerimizi yapacağız. Evet. Bakın şimdi çevirdim. Düz tarafımız bu taraftan sayarak çevirdim. Düz tarafımız olacak. Şu haroşa sırası yani iki dişten oluşuyor. İki sıra yaptığımızda bir haroşa sırası olarak görünüyor. Bu sıradan toplamda şu başlangıcı saymıyoruz. 33 sıra örüyoruz arkadaşlar. 33 sıra ördükten sonra arka kısmımızda koltuk altları için kesime başlayacağız. Ölçü olarak da uzunluk yani o 33 sıra benim 14 santime denk geldi. 14 santim eğer kullandığınız ip ya da el ayarınız farklıysa da 14 santim uzunluğunda olduğu zaman da e, kesme işlemine başlayabilirsiniz siz. 33 sıra 14 santim uzunluğunda denk gelecek. Şu haroşa dişi sırası toplamda 33 tane olacak ama bu bir sıra yani bir haroşa sırası iki kez örmeyle oluyor. İki şiş sırası demek örme sırası. Bunu yapalım 33 sıraya sonrasında da ben yeni başlayanlar için bu başlangıcı gösterdim. Çünkü zaten çok kolay. Bundan sonrasına gösterecek çok da detayı yok. Dümdüz böyle ördüğümüz şekilde 33 sıra örüyoruz. Toplamda ölçü olarak da 14 santim uzunluğuna yetişecek 14 santim olana dek örerek sonrasında koltuk altı kesmemizle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar bakın toplamda ördüm. Başka bir farklı şişlerle de çalışıyorum. Çünkü ben de sayıları hem oturtma hem de ön arka kısmını ayarlamak için de diğer ön kısımlarını da bir şekilde başlayıp farklı şişlerle ördüm ben de. Şimdi sayıyoruz. Bakın bu başlangıç sırası değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 sıra ördükten sonra hemen şimdi koltuk arka yüzümüzdü. Koltuk altı kesimlerine başlayacağız. İpimi bu tarafa alıyorum ve şişimle 3,5 numara şişlerimin hepsi 3,5 numara şişle örüyorum. Hemen ilkini boşa alıyorum ve bu sıradaki iki tanesini yine aynı ördüğümüz gibi önden kesiyorum. Başlarken bu kesimleri de düz yönde olacak arkadaşlar. Diğer tarafa geçtiğimizde kesme işlemimiz olmayacak. Buna dikkat edelim. Sadece örgümüzün yeleğimizin düz taraflarında kesme işlemlerini yapacağız. Şimdi iki taneyi bir kestik. Başlangıçtaki ilk ilmeğimizi yine boşa aldık. Her zamanki gibi yine sonuna kadar bu şekilde örelim. Son 3 ilmeğimiz kalana kadar. Sonunda da iki taneyi yine bir kesip sondan kalan tek ilmeğimizi de örerek bitireceğiz bu sırayı. Sonuna kadar örelim. Bakın ilk ilmeğimi aldım. İki taneyi bir kestim burada.
Bunu sonuna kadar örüp devam edelim. Evet, sonuna kadar ördük. Yine sonda da 2 tane ilmeğimizi bir alıp burada da bir kesme yapıyoruz ve son ilmeğimiz tekrar örüyoruz. Şimdi ters tarafına geldik, geçtik. Burada hiç kesme yapmıyoruz. Normal düz bir şekilde örüyoruz. Tersten ördüğümüz kısımları sadece bu 6 sırada yapacağımız 6 kesmeyi ön taraftan düz taraflarından yapacağız. Bu arkaya döndüğümüzde herhangi bir kesme işlemi yok. Hızlıca son ilmeğimizi örene kadar gelelim. Düz yüzünü çevirdikten sonra yine ikinci kesmemizi yapacağız arkadaşlar. Yine arka yönden ördüm. Düz tarafına geldim. Kesme yaptığımız yönden yine bir boşluğa alıyoruz bir ilmeğimizi. Sıradaki 2 ilmeğimizi, 2 tane ilmeğimizi bir örerek burada da bir kesme yaparak ilerleyeceğiz. Şöyle kesmemi yaptım. Yine sonuna kadar örüyoruz. Bu kesme sıramız 6 sırada olacak. 6 kez, yani 6 bu sağda 6 solda koltuk altı kesmesini yapacağız. Toplamda 54 ilmekle başladığımız ilmek sayımız 12 ilmek keseceğimiz için 6 6 54 42 ilmeğe düşecek. 42 ilmeğe düştüğünde kesmelerimiz tamamlanmış oldu demektir. Bunu sonuna kadar örelim. Sonda da bir kesmeyi yine göstereceğim. Sonra ilerlemeye devam edeceğiz. Sonuna geldim. Yine 3 ilmek kala. Önce 2 ilmeğimi kesiyorum. Yani 2 ilmeğimi birlikte örüp son ilmeğimizi yine her zaman her sırada ördüğümüz gibi ördüm. Bu düz tarafı göstermek istiyorum. Bakın ipimiz, başlangıçtaki ipimiz bu tarafta kalacak. Hani ayırt etmekte zorlananlar için düz tarafını. Düz tarafı böyle görünüyor. Ters tarafı zaten belli olacaktır. Ama eğer karıştıranlar, yeni örgüye yeni başlayıp, çünkü haroşa iki tarafı da aynı neredeyse görünen bir örgü modeli. Karıştıranlar için de şu başlangıç ipimiz solda kalacak. Solda kaldı görüntü düz tarafımız. Kusura bakmayın, gıcık geliyor arada boğazıma. O taraf düz tarafımız olacak. Şimdi yine bakın ikinci kesmemi yaptım düz tarafından. Bu tarafı ters olacak tarafa dümdüz gidiyoruz. Hiç eksiltme yapmadan. Bu 2 kez yaptık eksiltmeyi. Bu taraflara giderken yapmıyoruz. Sadece ön tarafta düz kısmında 4 sırada daha eksiltme yapacağız. Toplamda 6 başta 6 sonda koltuk altları eksiltmemiz olacak. Bu eksiltmeleri tamamlayalım arkadaşlar. Göstereceğim çok önemli bir detay yok. Bakın eksiltmelerimizi ön taraftan zaten meyil olmaya başladı. Koltuk altı oyuntusu görüntüsü oluşmaya başladı. Hemen bu 4 sıra daha kesmemizi yapacağız. Ön düz taraflarından arka tarafını dümdüz örerek geçiyoruz. Sonrasında yine birlikte örmeye, ne kadar daha öreceğimiz, o arka kısmının kaç ilmek sonra bitireceğimizi sizlere söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bakın koltuk alt için oyuntularımız, kesmelerimiz tamam. İki taraftan da toplamda burada 42 ilmeğim kaldı ve 38 diş sırasına ulaştık. Şu düz yönü bize yine doğru dönük. Şu diş sırası 38 sıraya ulaştı. Bundan sonra eksiltme yok. 42 ilmeğimizle devam edeceğiz sonuna kadar ve bu sıra 54 diş sırasına ulaşacak şekilde öreceğiz. Örelim. Sonrasında kaç santim, yani 38 pardon, toplam burası 38'di. Koltuk altı kesmelerimiz bittikten sonraki sıra 38. Bundan sonra toplamda 54, bitmiş hali 54 sıra olacak. 54, yani 16 sıra daha diş sırası öreceğiz. 16. Sonrasında da dümdüz örüyoruz. Hiçbir daha bir değişiklik yok. Eksiltme veya arttırma, 42 ilmekle tamamlıyoruz. Toplamda 54 diş sırası olacak. Bundan sonra koltuk altı sırasından sonra da 16 diş sırası örüyoruz ve arka kısmını kesimini yaparak bitiriyoruz.
Bunu 54 diş sırasına getirelim. Kaç ölçüsünü de ben sizlerle paylaşacağım. O ölçüde örmek isterseniz, yani küçük olursa bir iki diş daha fazla ya da büyük olursa daha eksik yaparak da bunu tamamlayabilirsiniz. Ölçüye sadık kalarak da yapmak isterseniz ölçüsünü de vereceğim. Şimdi koltuk altlarımız bitti. 16 diş sırası daha örüyoruz arka kısmını ve yeleğimizin arka kısmını tamamlayacağız. Evet, sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Bakın arka kısmının koltuk alt kenar kısımları tamam. Ve şimdi toplamda 54 sıra diş sırası ördük. Ben ölçüsünü de şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Ne kadar olduğunu şöyle baştan başlarsak tam 24 santim bir uzunlukta toplam uzunluğumuz oldu. Şimdi hemen kesme işlemine başlayalım. Kesme işlemini ne yapıyorduk? İkisini önce yine ön tarafından kesip, çok sıkı olmasın, ilmeğimizi takıyoruz. İkisini bir alıyoruz. İlmeğimizi takıyoruz. Siz bunu şişle, yani ön kısımlarına ekleyerek de kesebilirsiniz. Çok sıkı da olmasın, çok gevşek de bırakmayalım ama çok sık olmasın bu kesme yerlerimiz, kasmasın. Çünkü omuz ve boyun kısmına geleceği için yine ön düz tarafından yapıyoruz kesme işlemimizi. Göstermek istiyorum. Bakın. Sonuna kadar bu ilmeğimizi alıp diğer ilmeğimize, sonra iki tanesini birlikte alarak örüyoruz. Bu ilmeğimizi alıyoruz. İkisini bir alarak örüyoruz. Sonuna kadar keselim. Arka kısmını tamamlayalım. Bakın, kestiğimiz yer bu şekilde bitirelim. Evet. Kesme işlemini de tamamladık. Bakın, kestiğimiz kısımlar bu şekilde düz yüzü. İp bıraktım biraz dikmek için, lazım olursa diye, omuz kısımlarından. Arka kısmını tamamladık. Yeleğimizin şimdi hemen ön kısımlarına geçeceğiz. İlmek attığımda başta göstermiştim nasıl ilmek attığımızı. Bunu kenara alıp ön kısımlarını da tamamlayıp yeleğimizi birleştireceğiz dikerek. Hemen şimdi ön kısmı için ben başlamıştım. İlmek sayımız 42 ile 42 ilmek atarak yine 3,5 numaralı bir şişle başladım. 42 ilmekle başladım arkadaşlar. Göstermeme gerek yok. Başlangıçta arka yüzünde nasıl attıysak ilmeklerimizi aynı şekilde 54 ile arka yüzünü başladık. 42 ilmekle de ön yüzünü başlayarak toplamda 18 haroşa sırası ördüm. Yani şuradan, şu başlangıç saymadan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 sıra ördükten sonra yine düz yüzü, bakın, bize doğru. Eğer karıştıranlar, yeni başlayanlar için ayırt edemeyenler varsa, şöyle ip, başlangıç bu sağ elle örenler için, solaklar için belki tam tersi olabilir. İpimiz burada sol tarafta kalacak şekilde düz yüzü bize dönük görünen kısmı, hemen burada biz ilik çalışması yapacağız. İlik çalışması için yeleğimizin bu kısmı sağ kanat olacak. Yani kesme işlemini e, sağ, şimdi
bunu ördüğümüzde anlayacaksınız hangi yöne bakacağını. Bu kısmında 18 haroşa sırası ördükten sonra 3 tane örüyoruz. Normal ekranı düzelttim. Hemen ilk ilmeğimizi boşa aldık. Yine şöyle yanından 2 ilmeğimizi örüyoruz. 3 ilmek örmüş olduk. Şimdi ipimizi burada bir ilik çalışması yapacağız. İpimizi şöyle bir kez dolayarak tekrar göstermek istiyorum. İpimi bir kez dolayıp sonra sıradan 2 tane birlikte örüyoruz. Burada bir ilik çalışması yaptık. Tekrar sırasıyla örelim sonuna kadar. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Sonuna kadar örüp tekrar diğer yüzünü buraya doğru gelelim. Evet, bu tarafa doğru örerek geldik. Bakın burada iki kesme yapmıştık. Bir de ipi dolamıştık. Bu 42 ilmeğimizi devam ettireceğiz. Bu doladığımız boşta kalan ipimizi de örüyoruz. Bunu orada atlamadan geçmek istemedim, size de göstermek için. Bunu atlamayalım. Onu da ördük. Yani bir arttırmış olduk. Burada ilik açtığımızda, kestiğimizde bakın ilik kısmımız belirginleşti. Şimdi hemen ikinci iliğimizle bu ilk iliğimizde bir tane daha koyacağız. İkinci iliğimize gelene kadar 6 haroşa sırası, yani şu dişlerden 6 diş 6 sıra örüp sonra ikinci iliğimize geçmiş olacağız. Burada gösterdim, aynı burada gösterdiğim gibi ikinci iliğimizi de koyuyoruz. Sonrasında arasında 6 diş sırası haroşa olacak. Hiçbir eksiltme artırma başlamayacağız henüz. Sonra iliklerimizden sonra 2 sıra daha örüp ön yaka kısmında kesme işlemine başlayacağız. Şimdi bundan sonra ilk iliğimizi koyduk. Normalde yine 42 ilmeğimiz olacak. 1, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42. 42 ilmeğimizi sayarak yani şu ilik bıraktığımız yer sizi yanıltmasın. Şöyle bir tane dolayarak buradaki dengeyi sağlamış olduk. İlmek sayımızı 6 haroşa sırası örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diş. Sonra ikinci iliği koyduğumuzda yine tekrar sizlerle birlikte göstereceğim. Evet. Şimdi 6 haroşa sırası ördük. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkincilik çalışmamızı yapacağız. Yine aynı ilk iliğimizde ne yaptıysak ilk ilmeğimizi boşa alıyoruz. 2 tane yanından sırasıyla örüyoruz. Ve bir kez ipimizi dolayıp şöyle tersten yapmışım. Şöyle üstten dolayıp yine ön tarafa ipimizi alıp sıradaki 2 tane ilmeğimizi birlikte örerek buradaki iliğimizi çalıştık. Son ve ikinci iliğimiz olacak. Yine bundan sonrasını düz bir şekilde örelim. Geriye dönüp arkadan bu ilik kısmına kadar gelelim, tekrar orada bir gösterip devam edelim. Sonuna kadar yine geldim. Bakın burada ilik çalışmıştık. Buradaki fazladan doladığım ipimizi de örüyoruz. Bakın bu altta fazladan dolamıştık. Aynı şekilde örüyoruz ve yine 42 ilmeğimiz, bir de kesme yaptığımız için
Onu orada arttırmış olduk bir tane dolayarak. 42 ilmekle devam ediyoruz. Şimdi ilk çalışmamızı tamamladık. Şöyle düzeltmek istiyorum örgümüzü. Bundan sonra yine bakın 1 2 ilmeğimiz oldu. Arada 1 2 3 4 5 6 haroşa sırası demiştik. 7. de ilmeğimizi kurduk. Bundan sonra 2 haroşa sırası daha örüyoruz. Şöyle 2 diş haroşa sırası. Sonrasında da ön kısmından kesmeye başlayacağız. Bu kesmeye başladığımızda hangi tarafa geleceğini zaten biliyorsunuz. Sol arka yeleğimizin arka yüzünü koyduğumuzda sol kısma denk gelecek bu yeleğimizin ön tarafından keseceğiz. Sonra 33 sıra sonra da koltuk altı oyuntumuzu yapacağız. Şimdi 2 sıra haroşa örelim. Hiçbir eksiltme arttırma ilik işlemi olmadan düz bir şekilde örüp sonra kesme işlemine başlayacağız. Evet, 2 ilik çalıştık ve 2 sıra 1 2 haroşa sırası yaptık. Şimdi düz tarafındayız. Yine her zamanki arka yüzünde nasıl yaptıysak ön kısmındaki kesmelere başlıyoruz. 28 sıra toplamda, burayı da sayarsak şu 28 haroşa sırası yaptıktan sonra kesme işlemini başlayacağız arkadaşlar. İlk ilmeğimizi boşa alıyoruz ve hemen sıradaki 2 ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Kesme işlemimiz bu yaka kısmında sonuna kadar devam edecek. Buradan sonuna kadar düz örüyoruz. 28 sıra toplamda 5 diş sıra sonrası da, yani 33 sıra sonrası da koltuk altı, sondan 6 kesmemiz de koltuk altında başlayacak. Çünkü arka yüzünde 33 sıra ördükten sonra başladığımız için şimdi ön kısmını yapıyoruz. Bu ön kısmı sürekli bundan sonra kesme işlemimiz olacak. Hep sürekli düz tarafından yapacağız yine. Arka tarafında nasıl koltuk altı kısımlarını düz tarafından kesip ters tarafından düz örüyorduk. Kesme işlemi yapmadan örüyorduk ters tarafından. Şimdi sonuna kadar örüp sonrasında tekrar buraya arkadan hiç kesme yapmadan geliyoruz. Evet, yine düz tarafı bize dönük şeklinde devam ediyoruz. İlk kesmemizi alt sırada yapmıştık. Yine bir tane boşa alıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Burada göstereceğim daha bir ayrı farklı bir durum yok arkadaşlar. Sonuna kadar bu örgü ön kısmı her defasında ön yüzünden kesiyoruz. Arka yüzünden döndüğümüzde kesme yapmıyoruz. Her sırada da, yani her düz sırasında düz tarafta bu kesmeyi yapıyoruz. Yaka kısmı olduğu için bu işlemimiz sonuna kadar devam edecek. 33 sıra diş sırası geldiğinde de şu koltuk altındakini de göstereceğim. Koltuk altında 33 haroşa diş sırası, sonrası 6 tane kesmemiz olacak. Şimdi ön kısmından 33 sıraya ulaşana kadar kesmemizi ilerletelim. Hep sürekli sonuna kadar böyle devam edecek. Koltuk altındaki kesme yerine geldiğimizde yine orayı bir kez daha gösterip sonrasında sonuna kadar ön tarafı yaparak kesme işlemimizi devam ettirerek ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın ön taraftan hem kesmemizi yaptık hem de yine düz yönündeyiz. 33 sıra sonra koltuk altı kesmemizi yapacağız. Yine bu taraftan 2 kesme yaparak sürekli ön taraftan yaka kısmında 2 kesmemiz olacak. İlk ilmeğimizi boşa alarak yanından 2 ilmeğimizi birlikte keserek ördük. Sonrasında koltuk altına kadar örüyoruz. Son 3 ilmeğimiz kalana kadar. Koltuk altında da 6 kesme yapacağız. Yine aynı bu ön yüzüne, ön yüz tarafını ördüğümüzde olacak bu kesmeler. Arka yüzünde nasıl yaptıysak her iki tarafta, bu tarafta da
kesme işlemini yapıyoruz. Sonrasında 6 kesme sonrası koltuk altımızda kesme işlemi bitecek. Düz bir şekilde öreceğiz. Ön yaka kısmımız devam edecek bitime kadar. Yeleğimizin ön tarafı bitene kadar, ta ki arka tarafını ne demiştik? 54 haroşa sırası örmüştük. Bunda 54 değil 56 sıra. Eğer eliniz çok gevşekse 55, yani bir veya iki sıra fazla haroşa sırası örerek bitireceğiz ön kısmını ki arka ense kısmındaki boyuna tam böyle birebir denk gelmesin arka yakası. Ense kısmına gelen taraf örgümüzün bir tık aşağıda kalması adına bu ön taraflarımızı bir veya iki sıra fazla öreceğiz arkadaşlar. Şimdi iki tane son 3 ilmeğimiz kaldı. Burada ikisini bir kesiyoruz ve sondaki bir taneyi de tek yine aynı örüyoruz. Bunu ilk kesmemizi yaptık. 5 kez daha tekrar edeceğiz kesmeyi. Yine bu taraftan terse bakan taraftan normal örüyoruz. Tek tek bakın, ilk ilmeğimi boşa çıkardım. Direkt sıradaki ilmeklerimizi tek tek örerek devam ediyoruz. Sonuna kadar aynı şekilde örerek ön kısmını dediğim gibi kesmemiz aynı şekilde oluyor. Bunu burada göstermek için bu tarafta kalıyor koltuk altımız. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın, yelek yaka kısmı oyuntumuz sürekli ön taraftan bu taraftan buraya geldiğimizde her sırada her düz sırasında bu kesmeyi yapıyoruz. Arkaya gittiğimizde ördüğümüzde ters yönden kesme işlemi yapmıyoruz. Koltuk altımızdaki ilk kesmemizi yaptık. Bundan sonra 5 sıra daha 5 kez daha kesme yapacağız. Toplamda 6 kesmemiz olacak. Yeleğimizi 54 arkasına şöyle göstermek istiyorum. Ne yapmıştık biz? 54 sıra haroşa toplamda ördük. Bu yeleğimizin ön kısmını da eksiltmemiz yaka kısmında devam edecek. 54 değil 55 ya da 56, dediğim gibi onu şöyle bu kısma dikerken şu ense kısmı çok enseye gelmesin diye, yani alçak kalsın, boynu rahatsız etmesin diye bu ön kısımlarını bir veya iki sıra fazla öreceğiz. Bu kadar da anlatacak bir şeyimiz yok. Ben bitirdikten sonra zaten size göstereceğim. 54 haroşa sırası değil 56 sıra örerek ben yeleğimi tamamlayacağım. Gösterecek başka bir şey yok. Bu tarafta sağ kanadına denk gelecek arkadaşlar yeleğimizin. Bunu da göstermek istiyorum. Şöyle arka tarafa bakın, koltuk altına kesme işlemini tamamladık, başladık. Tam koltuk altına gelecek kısımda burada da yine bakın yaka kısmı burası, sağ kanadı sol kanadı da tekrar üstüne gelecek arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Diğer yeleğimizin kanadının ön kısmının yakasını bu taraftan keseceğiz. Tam tersi olacak. Koltuk altını bu taraftan tersi yönlerden olacak. Şimdi hemen devam ederek ilerleyelim ve yeleğimizi hızlıca bitirelim. Bunu tarif ettiğim şekilde örerek bitirelim bu kanadını. Evet arkadaşlar, burada tekrar sizlerle kesmeden bunu ne kadar ördüğümü göstermek istiyorum. Toplamda arka kısmı 54 sıra haroşa sırası örmüştük. Şu yukarıya kadar saydığımız yeri. Burada da ön kısmında 12 ilmek kalana kadar kesme işlemimiz devam etti. Koltuk altında 6 kesme yaptık. Sonrasında düz bir şekilde ilerledik. 12 kesme kalana kadar 12 ilmek kalana kadar kesme işlemini sürdürdük. 12 ilmek kaldıktan sonra şişimizde kesme işlemi daha yapmayacağız. Yapmadım yani. Bunu dikkatle burada takip edelim. Sonrasında örmeye devam ettim. Ta ki şöyle komple sayarsak 56 54 arkada yapmıştık. Ne demiştik? 2 veya 3 sıra fazla yapalım ki şu omuzda dikiş yaptığımızda ense kısmına denk gelmesin. Şurası tam ense kısmını rahatsız etmesin diye şöyle arkaya hafif 2 sırasını şöyle eğik dikerken zaten göreceksiniz diktiğimizde. Ben bunu toplamda 56 haroşa sırası ördüm.
Bu 54, bu 56 oldu ön yelek ön kısımları. Omuz kısmına kadar ördüm. Ama 12 ilmek kaldıktan sonra kesme işlemini yapmıyoruz şişimizde. Toplamda da 56 haroşa sırası olacak. Burası 2 sıra fazla yaptım. Burada kesme işlemini tekrar yapıyorum. Yeleğimizi tamamlayacağız. Kesme işlemini bitirdikten sonra ilk 2 ilmeğini bir alıyorum. Sonrasında da aynı arkada nasıl yaptıysak burada da hızlıca kesme işlemini devam ettirelim ve yeleğimizin ön kısmının ilk parçasını da bitirmiş olacağız. Sonrasında diğer parçaya geçiş yapacağız. Hızlıca aynı işlemi tekrar ederek kesme işlemini tamamlayalım. Evet, tamamladık. Hemen kestim. Şöyle bir parçada ip bıraktım. Kenarında dikmek için. Şimdi diğer ön kısmının diğer parçasını birlikte yapalım. Hızlıca zaten yine başlamıştım ben ve 42 ilmekle başlıyoruz bunu da arkadaşlar. İlmek sayımızı attıktan sonra şöyle saymak istiyorum. Kaç sıra ördüm? Toplamda ön kısmı yine bize dönük. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25. sırada 25 sıra diş haroşa sırası şura. Tam 26. sıranın bu tarafa doğru düzden geldiğimizde sonda 42 ilmek atarak başlıyoruz. Diğer aynı ön kısım gibi, yani ilmek başta atmıştım. Gördünüz arka tarafında bir değişiklik yok. 42 ilmekle başlıyoruz bu ön kısmını da. Toplamda şişimde 5 ilmek kalana kadar örüyoruz. Bir tane daha örüyorum. 5 ilmeğim kaldı. Burada önce ikisini kesiyorum. Bunu sonda yapacağız. Bu sırada 25 haroşa sırası örüp 26. sırayı bu tarafa düzden geldiğimizde son 5 ilmeğimizin ikisini kestik. Yine bakın şöyle doladım ipimi, bir kez öne aldım. Sonrasında kalan 3 ilmeğimizi normal düz bir şekilde örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçtim. Son ilk ilmeğimizi yine boşa aldık. Burada hepsini öreceğiz. Doladığımız ipi de örüyoruz. Bakın. 3 ilmeğimizi ördükten sonra doladığım ilmek, bunu atlamıyoruz. Bunu da aynı örerek devam ediyoruz sırasıyla. Burada da bir ilik, bu zıbın, yeni doğan zıbın modeli yelek olduğu için alt tarafa da bir ilik olacak. Hem üstte 2 ilik hem de altta diğer kanadında. Sonuna kadar örelim. Buradan sonrası düz bir şekilde örüyoruz. Ta ki nereye kadar arkadaşlar? Yine aynı diğer ön kısmında ne yapmıştık? 28 sıra örüyoruz. 28 sıra sonra, yani 26 zaten yaptık. 2 sıra daha haroşa sırası ördükten sonra da buradaki kesme işlemine, ön yaka kısmındaki kesme işlemine başlayacağız. Onu hemen o tarafa geldiğimde sizlerle birlikte öreceğiz. Şimdi normal düz bir şekilde şu sıra 28 sıra olana kadar örelim. Yani ilikten sonra 2 sıra daha haroşa sırası öreceğiz. Evet. Şimdi ne dedik? 28 sıra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28. sıra düz tarafı zaten yine. Bu tarafa geldiğimizde bakın ilik koyduğumuz yer oluyor zaten. Hemen burada yaka kısmına başlayacağız. Diğer parçada sağdan, yani başta başlamıştık. Burada sonda yapacağız kesmeleri. Yine hep ters düz yönü bize bakacak arkadaşlar. Şimdi 2 tane son 3 ilmek kaldı. 2 ilmeği bir ördüm ve kalan son ilmeğimizi de yine ördüm. Her sefer ördüğüm gibi her sırada çeviriyoruz. Burası yaka kısmımız olacak. Yaka kısmını başlamış, yani kesme işlemine başlamış bulunmaktayız. Şimdi ilk ilmeğimi boşa aldım. Sıradakini yine ters yüzü oluyor bu. Bu tarafa döndüğümüzde tek tek öreceğiz. Yine her kesmeyi biz ön taraftan düz yüzünden sona geldiğimizde yapacağız. Sonuna kadar hızlıca örelim. Göstereceğim değişik hiçbir şey olmadığı için buraları hızlı geçiyorum. Burada hızlıca örelim. Sonrasında yine bu tarafa dönüşte kesmemizi ikinci kez göstereceğim. Sonrasında devam edelim. Bunu düz şekilde örüp tekrar bu tarafa doğru geliyoruz. Evet, şimdi yine burada sıra sonuna geldim. Son 3 ilmeğim kaldı. Bakın bir kesmeyi altta yaptım. İkinci kesmemizi yapıyoruz. Yine 2 ilmeği bir öreceğiz. Ve kalan tek ilmeğimizi de örüp ikinci kesmeyi de yaptık. Burası yaka kısmı, hiç unutmayalım. Sonrasında ilik olduğu taraf zaten belirgin olacaktır. Burada da koltuk altı kesmemize başlayacağız. Şimdi koltuk altı kesmemize düz bir şekilde örüyoruz. 33 haroşa sırası olduktan sonra da koltuk altı kesmemizi yapacağız arkadaşlar. Burada kesmemize sürekli devam ediyoruz. Ön kısmında yaka kısmı olacak, ilik olan tarafta. Burada da 33 haroşa sırası ördükten sonra buraya kadar örelim. 33 sıra örelim. Sonrasında da başta da koltuk altı kesmesi, altı kesme yapacağız. Şimdi devam edelim. 33 sıra ördükten sonra tekrar koltuk altında kesme ile birlikte örmeye devam edeceğiz. Bu ön yaka kısmını kesmeye devam ederek örelim. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Bakın yaka kısmında yaptığımız çalışma, kesme çalışmasıyla belirginleşmeye başladı ve hemen burada 33 sıra haroşa sırası ördükten sonra da başta koltuk altı kesmesi yapacağız. Burayı da göstereceğim. Yine ilk aynı diğer ve yeleğin ön kısmında ne yaptıysak bu tam tersi olacak. Burada yakayı sonda, koltuk altını başta yapacağız. Yine düz tarafı bize ilk ilmeğimi boşa aldım. 2 tanesini kestim ve sırasıyla yine örerek sonunda yaka kesimi için ilmeklerimizi öreceğiz. Bu koltuk altı için de yine hep düz yönünde kesmeyi yapacağız. Düz yönden 6 sırada 6 kez bunu tekrar edeceğiz. Yaka kısmını yine 12 ilmek kalana kadar örmeye devam edip 56 sırada 12 ilmek kaldıktan sonra da 56 haroşa sırasını tamamlayana dek örgümüzü örüp keseceğiz. Sonrasında da dikme işlemini birleştirip yeleğimizin tamamlayacağız inşallah. Şöyle sonuna gelmişken videoyu durdurmadan başta yaptığım 2 kesmeyi koltuk altı için burada da sonunda yaka kesimi yapacağız. Dediğim gibi çok örgümüz kolay bir örgü olduğu için sadece önemli kısımlarını da yeni başlayanlar için özellikle gösteriyorum. Zaten bilenler
daha kolay çözecektir. Bakın ilk olduğumuz kısma geldik. Son 3 ilmeğimiz kaldı. İkisini birlikte alıyoruz. Burada da yaka kesimi yaparak son ilmeğimizi yine her zamanki gibi örerek devam ediyoruz. Baştaki ilmeklerimizi boşaltarak bu şekilde sürekli örgümüz böyle devam edecek. Bu ters tarafına geldik. Burada hiçbir kesme işlemi yapmıyoruz. Düz bir şekilde sonuna kadar örerek kesme işlemlerini düz tarafından diğer taraftan doğru yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi burada buraya kadar göstermem anlaşılır oldu umarım. Kesme işlemlerimizi koltuk altında başta yapıyoruz, altı kesmemizi. Bakın göstermek istiyorum. Koltuk altında bu taraftan yapacağız. İlk kesmemizi yaptık. 5, bu tarafa döndüğümüzde düz tarafına doğru 5 kesme daha olacak. 6 kesim olacak. Yine yaka kısmını sürekli 22 ilmek kalana kadar pardon 12 ilmek kalana kadar şişimizde bu yaka kısmında kesme işlemini devam ettiriyoruz. Toplamda da 12 ilmek kaldıktan sonra şu haroşa sırası 56 olana kadar da örgümüz devam edecek. Arka kısmı 54'tü. Burada 2 sıra daha fazla ördük. Bu ön kısımlarında da 56 sıra olacak. Toplamda bitmiş hali 12 ilmekle şişimizde kesme işlemini yapıp yeleğimizin diğer tarafını da bitirelim. Buradan sonrasını birlikte örelim. Sonra yeleğimizin dikme işlemlerini tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yeleğimizin ön parçalarını da tamamladık. Bakın şöyle ters tarafları dışa gelecek şekilde iç tarafları, yani düz tarafı içte olduğu olacak. Ters tarafları dışta kalacak şekilde dikim işlemini yapacağız. Bu şekilde parçaları koyuyoruz. Ters taraflarından dikip çevireceğiz. Yeleğimizin 3 parçası da hazır. Kenarda ben bazı yerlerinde böyle kesme işlemlerini yaptıktan sonra bunları temizleyeceğiz iğneyle. İpleri bıraktım dikmek için olsun diye. Şöyle göstermek istiyorum. Şu kısımlarına ip yapacağım. Önce omuz kısımlarını dikeceğiz. İğneme ipimi takıyorum. Burada kesme işlemini yaptıktan sonra bırakmıştım. Dediğim gibi iç tarafa düz yüzleri bakacak, dış tarafta ters yüzleri olacak. Yani tersten dikeceğiz. Hemen böyle bir göstereceğim hızlıca birlikte sizle ekran arkasında da dikme işlemini kendi yönteminizle nasıl biliyorsanız o şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın iki dalını alıyorum. İki dalını alarak dikiyorum. Yine sıradaki iki dalını aldım. Karşılıklı iki dalını alarak dikiyorum. Hemen sıradaki zaten neydi? 12 ilmekle tamamlamıştık. Burada da en son aldığımız 12 ilmekle de dikme işlemini karşılıklı yapacağız. Hızlıca böyle sadece göstermek amaçlı sizlere buraya kadar gelelim dikerek. Buraya kadar yaptık karşılıklı dikme işlemini. Burada bir düğüm atıp hemen şöyle ara boşluklardan ipimi temizleyerek tek dallarına da batarak maksat aradan ipimizi yürütmek. Bunu iki kez de tekrarlayabilirsiniz. Daha sağlam olmasını istiyorsanız bu tarafa da yine aynı yerlerden dikerek gelebilirsiniz arkadaşlar. İpimi burada kesiyorum.
buradaki dikmeyi tamamladık. Dikme işlemimizi, aynı işlemi diğer omuz karşılıklı şöyle yine gelecek şekilde diğer omuzumuz için de aynısını yapıyoruz. Ve burada da dikme işlemini yaparak şöyle ters çevirmişim. Hemen işlemi bitirelim, dikelim. Sonra yan kısımlarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın omuz kısımlarını diktik ve çevirdim ben. Bu şekilde düz tarafları çevirdiğim hali gördüğünüz gibi. Şimdi yine ters taraflarından aynı terse çeviriyorum göstermek için bunu yaptım. Arkada iplerimizi de şöyle ara ara iğneyi takarak buradaki iplerimizi bakın buralarda ters taraflarından geçirerek iğne yardımıyla temizledik. Şimdi şu arka kısmını ördüğünüzde bu ip bırakırsanız daha iyi olur. Onu ben bırakmadığım için ip taktım iğneme. Hemen burada kenar kısımlarını koltuk altındaki kesmeye kadar dikeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi önce şu köşe kısımlarını bir tutturmak istiyorum. Şöyle ipimin de düğümünü şu kısımdan biraz uzun attım. Buraya iğne takıp gizlemek için. Ya da şöyle araya da alıp buradan da bu dikişi düğüm atmadan da temizleyebilirsiniz. Hemen ben hızlıca göstermek istiyorum. Şurada tam köşede bir kez daha burayı köşe kısmına denk gelen yeri sağlam olsun diye tutturdum. Net görünmesi için. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu diş olarak görünen kısımlarından ne yapmıştık? Şu ilk başta hani ördüğümüzde oluşan tek görünümlü şöyle göstereceğim. Bakın. Şu diş görünen yerler, şu kısımlar. Şu kısımları tek tek alacağız. Karşılıklı. Bu tarafta da yine aynı gördüğünüz gibi karşılıklı şöyle çıkıntıları olan şu dişlerden alarak dikişimizi tamamlayacağız. Göstereceğim. Sıradaki bakın. Bu hemen karşısındakine alıp çok gevşek de değil, çok da sıkmıyoruz. Normal örgümüzün formunda dikerek ilerliyoruz. Şimdi yine sırada karşıdakini alıyoruz ve bu taraftakini şöyle net görün istiyorum. Yine sıradakini aldım. Buradan da sıradakine batıyoruz. Karşılıklı bu şekilde bu dikiş kısmını tamamlıyoruz arkadaşlar. Ta ki koltuk altında kesmeye başladığımız kısma kadar, koltuk altı oyuntusuna kadar. Evet, karşılıklı bunları da halledelim. Bakın hiçbir iz belirti yok. Koltuk altına kadar gösterdiğim şekilde tam kesmeye başladığımız yere kadar yapıyoruz ve burada bitiriyoruz. Dikme işlemini aynı yerde yine karşı tarafa da bu taraftan yine bu kenar kısmını da dikiyoruz. Koltuk altına başladığım gösterdiğim kısma kadar arkadaşlar bu şekilde yeleğimizin dikme işlemini tamamlayıp sonrasında da ters taraftan dikiyoruz bunu. Bakın başladığım taraf ters taraf, sonra çeviriyoruz düz tarafı. Düğmelerini de dikip tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, yeleğimizi tamamını diktik. Çok tatlı bir yelek oldu. Şimdi şöyle düzeltelim.
Bakın şuradaki fazlalık demiştik ya. Hani 2 sıra örmüştük. Şöyle arka kısma gelsin ki şu ense kısmı biraz daha boyundan, enseden altta kalsın. Yani rahatsız etmemesi için yükseltisi böyle yakayla, yani omuzlarla birlikte olmasın diye o 2 sıra fazlalığı ördük. Şimdi düğmelerimizi takacağız ama şöyle ben yine göstermek istiyorum. Evet, çok ince bir iğne olmadığı için, yani ipimin bu renkteki ipimle geçirebileceğim arkadaşlar. Şöyle sadece sizlere göstermek istiyorum. Düğmelerimi ne taraflı dikeceğinizi gösterip, çünkü şu anda ben dikemeyeceğim bunu. Gördüğünüz gibi mesela çok basit 2 tane buraya dikilecek düğmemiz olacak. Şu ön kısımlarını tam birleştirdiğimiz yerlerden düzeltelim. Yaka kısımlarını. 2 tane düğmemiz burada olacak. Zaten 2 ilik açmıştık. Bunu nasıl yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18'de haroşa sırası sonrası ilik açtığımız için yine burada da aynı şöyle hizamız denk gelecek. 18 haroşa sırası sonrası bir taneyi dikiyoruz. Şöyle ya kapattığınızda içerisinden de rahatlıkla böyle geçilebilir bir ilik açtık gördüğünüz gibi. Yine arasında 6 haroşa sırası sonra bir ilik açmıştık. Yine burada da sayıyoruz. 6 haroşa sıra sonrası yine ikinci düğmemizi dikiyoruz. Bu düğmelerimizi böyle bu taraftan dikeceğiz. Sonra bir tane de ilik nereden açmıştık? İçeriden açmıştık. Bu yakadan açmıştık. Bunu da yine sayıyoruz. Kaç sonra 26 sıra sonra ya açtığımız iliğimizi yine bu tarafına denk gelecek alttan, ama bunu alttan dikeceğiz. Alttan tutturup şöyle çok ince buralardan alıp ince bir şekilde dikerek bunu beyaz ipimle de dikebilirim. Çünkü görünmeyecektir. Alttan dikerek şöyle iliğimizi bunu dikeceğiz. Ben şimdi ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu düğmemiz görünmeyeceği için iç tarafta kalacak. Çünkü yukarıda da dikişi bunun belli olmayacaktır. Ne dedik? 1, 2 şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 de buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, 23, 24, 25, yani 26. sıramız şu sıramız oluyor bizim. Bakın arkadaşlar, burada bunu belirginleştirelim. 26 sıramız. Evet, 26. sıramıza denk gelecek yerde şu kısım oluyor. Ne taraftan, ama dediğim gibi şu iğneyi taktım ben kaybetmemek için. Kısmını, sıra kısmını hemen ne taraftan yapacağız bunu göstermek istiyorum. İliğimizin tam alt tarafına denk gelecek. Bakın şöyle göstermek istiyorum. İliğimizin şöyle koydum. Zaten bunu koyduğunuzda da görünecektir arkadaşlar. Alt tarafına karşılıklı denk gelecek. Şöyle kapattığınızda buradan düğmemizi şöyle yakınlaştırıp nasıl dikeceğimizi. Şimdi dediğim gibi ben şöyle içeriden ilmekleri dışarıya, iğneyi çıkartmadan buradaki kısımlardan düğmemizi buraya tutturacağız arkadaşlar. Çevirelim. Düz olsun. Hemen yine buradan alttan herhangi bir hizayı koruyalım. Sonra yine karşılıklı, sade göstermek amaçlı bunu yapıyorum. Ben fazla tutturmadan farklı bir renkle bunu deneyeceğim arkadaşlar. Sadece gösterdim. Bakın dışarıda hiçbir şekilde iğneyi çıkartmadan dışarıya alttaki yelek örgü kısmını tutturarak
Burada bu iliğimizi de bu şekilde kapatmak nasıl yapılacak? Hemen bakın, yeni doğan olduğu için bu şekilde kapatma olacak arkadaşlar. Şöyle ben ters taraftan kapatmışım arkadaşlar. Şöyle kapatarak yeni doğan yeleğimizin, bakın burayı kapattık. Sonrasında da diğer düğmelerimizi nereye koymuştuk? Hemen onları da şöyle aynı hizadan düğmelerimizi alt kısma dikerek bu şekilde yeleğimizi tamamlayacağız. Gayet şirin bir yelek oldu arkadaşlar. Bu kadardı. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu ipimi ben çıkartacağım. Sade göstermek amaçlı sizlerle paylaştım. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım anlaşılır bir şekilde yeni doğan bebek yeleğimizi anlatmışımdır. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.